Himi Pathian thu te ka duhmi, tuzan ih thazaang ka ngahmi pakhat te cu ziang si ti le cu, Pathian thu kamsuak, Pathian thusuak thlun lo ih a ṭihnun dan zia le a rah a ṭhat lo zia timi te hi, thazaang ka ngahmi te lo hlawm ka duh. Cumi sung ihsin Saul siangpahrang bawipa ih nunnak zoh in kan zoh, ka zoh zir, thazaang ka ngahmi te a si ih, himi a run hlawm ka duh vemi cu ziang si ti le cu Saul siangpahrang bawipa in Pathian ih dan a thlun lo ruangah cun Pathian ih kamsuak hngak thiam lo ih amahte ih a rak cangvaih ruangih thil cangmi pawl kha cumi kha melte ka nunnak ih ka hmuhmi te run zoh zir ka duh. Ziang si ti le cu himi ah Samuel bung 13, cang 13 ah, cutikah Samuel in na tuahmi hi aatthlak thil a si. Bawipa na Pathian ih thupekmi na thlun lo a si. Rak thlun cila nangmah le na tesinfa pawl hi Pathian in a kumkhua in Israel a lo ukter ding nain a si. Sikhalsehla atu cu na uknak hi rei a awh lo ding. Pathian in amai duhmi minung a hawl ding ih a minung pawl uktu dingah a tuah ding. Ziangahtile Bawipa ih thu na ngai lo a si, tiah a ti. Himi ih, ziangso Samuel in siangpahrang bawipa Saul hnenah ziangmi te a si, Pathian thu na ngai lo, ti a timi te, timi kha kan run zoh ding. Cumi san ahcun Israel pawl cu ral an do dingah siseh, ziangkim ziangmaw an tuah dingah siseh, thawinak an tuah hmaisa fekfek, thawinak Pathian hnenah an tuah hmai bawmnak an dil ta ṭheu. Cutin kha ral an donak ah siseh, Pathian ih bawmnak dingah Pathian ih an raithawinak ruangah Pathian in hiti nan tuah ding a timi kha tuah ta hmaisa ih ral do an si. Cutikah cu, cumi ṭum ahcun le, Saul siangpahrang fapa Jonathan in Filistin ralbawipa kha a that. A thah tikah Filistin pawl hi an thinheng tukah Saul siangpahrang in Filistin ralbawipa a that tiin kha an hnahsuah ciamco. Cukha Saul kha a thin na tuk ih ral ka tho ding a ti. Amah Israel khuasung, khuaram hmuahhmuah himi thu kha an than ṭheh ih Filistin pawl nih in nautat a si, in dik khan an than ṭheh tikah cutin kha Hebru mi pawl siseh, Benjamin pawl, anmah Israel pawl hmuahhmuah kha a ko khawm. Cumi laitak ih an harsatnak cu anmah Filistin pawl in an rak uk lai si ruangah hriamhrei khal an nei ṭhi ṭha lo. Cutin kha an rak um laitak a si. Cumi ah hin Saul siangpahrang bawipa in le ral pawl in le an nor. Saul siangpahrang bawipa le a ralkap pawl in an tlansan, an tlansan vivo. An hneh ralkap pawl in an ṭih tuk ih Filistin pawl cu an tam tuk ruangah hin Israel ralkap pawl cun an ṭih tuk tikah hriamhrei le an nei lo tikah ziang si an tuah ti le cu, khur sungah an relh, tikua sungah an relh, tlangah an relh, khatin kha an rel ṭheh ih Saul siangpahrang bawipa kha an tlansan vivo. Cutikah Saul siangpahrang bawipa kha a thin a phang tuk ih ziang a ti ti le cu ral pawl in le an nor rero thlang tikah cumi ah khan a rak thinphang tuk ih ziang si a tuah ti le, pakua, a fate pakua nakin a tum, Samuel uk 1 a tumpi 13 a fate pakua nakin ziang a tuah ti le, curuangah nan hnenah Saul in mei ur thawinak le remnak thawinak pawl ra keng hnik uh a ti. Cutin an ra keng tikah amah ih thawinak cu, amah in thawinak cu a pek, a pek ṭheh ve tein Samuel cu a ra thleng a ti. Ziang ruangah amah in thawinak a pek ti le cu a pek thei maw ti cu a pek thei lo. Khami san ahcun Israel pawl cu, puithiam lawngin thawinak pek thei a si. Puithiam pawl lawngin Pathian hnenah thawinak pek thei, thawinak pek thei dingah cun Pathian in hrilmi a nei. Aaron ih tefa pawl lawng kha thawinak pek ding ih Pathian in rak hrilmi a si. Cumi a si tikah khan anih kha thawinak pek ding a si lo nain kha ral pawl in an nor vivo tikah an normi kha thinphang in Pathian in in bawm ko ding timi kha zoh lo in a ral pawl kha zoh in thinphang in kha amah tein thawinak a rak tuah. Cutikah cu, cumi ṭheh ve tein Profet Samuel kha rak thleng ve tein, "Hihi ziang na tuah?" ti kha rak si thlang. Cutikah ziang a ti ti le cu, Saul siangpahrang cun, "Ziang so na rak tuah?" a ti Samuel in. Cule cutikah Saul in, "Ka rak thleng ding na ti tikcu ah na thleng lo i ka milai pawl in in tlansan deuhdeuh i tlun ah Filistin mi pawl Mikmas ah an khawm aw ciamco fawn. Cun Filistin mi pawl in Gilgal ah in do ding tiin ka zum i Pathian i bomnak le ka dil hrih lo ruangah thawinak ka pe lo ahcun a cang thei nawn lo ding a si, ka ti i keimah tein thawinak ka rak pek a si," tiah a ti. Curuangah hi ziang a ti ti le cu, ka ral pawl in in do ding ti kha a thinlung ah thinphannak in a khat zo, ṭihnak in a khat zo. Cutikah, cumi Pathian i bomnak le ka dil hrih lo ruangah a ti. Pathian bomnak dil hmaisa i ral do ding a si cu a thei fiang nain Pathian in ziang vekin zo hmangin thawinak a tuah ding i ziangtin a tuah ding timi kha a rak thei nawn lo. Curuangah himi ah ka sim duhmi cu kan nunnak ah hin harsatnak tampi tonmi kan nei tikah thinphannak in in neh hmai tikah Pathian ron nawn loin kanmah te tuah in Pathian a lungawi ding ti kan rak ruah, ka rak ruah ṭheumi thil tampi kha sualnak a rak um ṭheu. Curuangah himi ah hin Pathian hmaisa ron ding kha in zirhter. Pathian hnenah hmaisa Pathian duhnak kha himi ihsin ka zir ngah. Cumi ṭheh lawng si loin ziang a sit ve ti le cu amah i thawinak pek ding lo rori kha mei ur thawinak le remnak thawinak kha rak keng uh a ti, amah tein thawi mai. Cumi ti ve te lawngah, Samuel le rak thleng fawn. Cutikah ziang a ti ti le cu, Samuel in ziang a ti ti le cu, "Na tuahmi a thlak a si," a ti. Minung i hitin a si hmang ding hmang kan timi kha Pathian mithmuh ah khan a thlak rak si ziar timi te kha, cumi kan tuahmi a si hmang ding ti kan tuahmi kha Pathian lungawi sawn loin Pathian in hitin siseh a timi sawn kha a lungawinak sawn a si timi te kha himi ah keimah ka nunnak i ka hmuhmi maw, cumi te kha ka run sim duh. Cu ṭheh ihsin ziang a um lai ti le cu, "Bawipa na Pathian i thupekmi na thlun lo a si," a ti. "Rak thlun cila nangmah le na tesinfa pawl hi Pathian in a kumkhua in Israel lo urter ding nan a si. Sikhalsehla atu cu na uknak hi rei a awh lo ding. Pathian in amai duhmi minung a hawl ding i a minung pawl uktu dingah a tuah ding, ziangahtile Bawipa thu na ngai lo a si," tiah a ti. Bawipa thu na ngai lo a ti, a ti sannak cu cumi san ah amah i raithawinak pek lo dingmi a rak pek. Puithiam, anmah raithawinak petu, raithawinak a pektu ding pawl i pek ding kha rak si nain amah thu tein raithawinak a tham lo dingmi a tham, a tuah lo dingmi a tuah. Khakha a tuahmi raithawinak parah Pathian a lungawi le awi lo hnakin amah i tuah dingmi a si lomi a tuahnak par te ah khan Pathian a thin a heng. Curuangah Pathian i ka thu ngai lo timi cu amah i kamsuak kan thlun lonak kha ka thu ngai lo a tinak te a si timi te kha himi ah ka fiang. Curuangah himi ah hin cumi lai ah kha Saul siangpahrang bawipa tla kha Pathian thu a duh dan tein rak thlun sehla ral nih an tuah, an naih rero hmanah, Pathian in melte caan melte rak hngak sehla a tesinfa pa hrang i a rauh dingmi kha cumi nih a laksak men timi kan hmu thei. Curuangah zumtu keimah ka nunnak rori i ka hmuh, thazaang ka ngah zetmi le ka zir suakmi cu ziang si ti le cu Pathian i a duhnak a kamsuak kha thupi tuk i a retnak timi te kha fiang tein ka hmu thei. Curuangah Pathian thu kan ngai. Himi ah Saul siangpahrang bawipa i ka hmuhmi cu Pathian i thu rak ngai ta sehla a tesinfa par tiang a co dingmi kha a sun phat thluh. Pathian thu a ngai lonak pakhat te ruangah a zatein a sungral ṭheh timi kha Pathian thu ngai lo i ṭih a nun zianak te kha a sunnak a rah a suakmi cu a co dingmi a co nawn lo, mualpho takin an thi timi te kha kan hmu thei. Curuangah himi ah hin an thihnak tla lungawi um lo zet i cumi te kha, ka hmuh suakmi te a si i, himi ah keimah ka nunnak i ka zir suakmi cu ziang si tile cu, aw, Pathian kam suak a hlan ah cun tu ṭum i Baibal ka zirnak ah Pathian kam suak hi a thupi tuk timi hi a thar in ka run zir suak i, himi ka zir, himi ca ka siar ihsin kha a thawtnak le, aw, a san tla hi ka run thei fiang deuh. Curuangah, aw, himi te hi Pathian kam suak ṭongkam hi a thupi mi a si. Kan Baibal sung i a nganmi pawl le in simmi pawl hi a thupi bik miangmo mi a kam suak a si sawn timi kha, aw, tuzan i ka sim duhmi a si. Curuangah, zumtu kan nunnak ah hin Pathian ṭongkam suak hi thupi bik i ret le Pathian ṭongkam suak hi, amah i pakhatnak i a retmi a si ruangah kannih khal in a ṭongkam suak rori pakhatnak i ret ding kan si i, thlun thei ṭenṭo i kanmah minung lam in cu kan zuam thei lo. Tu kan san ah cun Thlarau Thianghlim kan neih ruangah hin bawmtu Thlarau Thianghlim ruai phah tein tuah dingmi ka si timi kha ka nunnak i ka hmuh fiangmi a si. Curuangah hin Pathian thu, lun ruang i a rah suak a siat lonak ding hrangah kan nunnak hi keimah le keimah le keimah maw Pathian thu i kilkhawi aw ding kan si timi te kha tuzan i ka hmuh fiangmi a si. Curuangah Pathian thu pakhat kan nu le pa in kan ngai ve tikah kan fate hrangah, Saul siangpahrang bawipa rak ngai cila cu himi pakhat te hi na tesinfa par i na uknak kumkhua a si ding nain a ti bangtukin kanmah zumtu pakhat in innsungsang hrangah siseh, kan fate hrangah siseh, Pathian ṭongkam kam suak pakhat te kan ngaihtuah, kan ngaihnak ihsin kan fate hrangah thil tampi Pathian thlarau lam i rah suak thil tampi ro a um timi kha fiangte ka hmuh suakmi si, ka lungawi. Pathian hmin thangṭhat in um seh. Amen.